רבי יעקב קאמינעצקי האט דערציילט די מעשה. רבי יעקב קאמינעצקי האט דערציילט, באלד וועט איר וויסן וואס רבי יעקב קאמינעצקי האט געהאט מיט די מעשה. ער זאגט אז די שטעטל מיר אין חוץ לארץ צו די גרעניץ צווישן פוילן מיט ליטע, גרעיט, דארטן איז געווען א יתומה, מיט די יתומה, נארמאל איינער וויל א בן תורה, דארף מען צאלן אראפלייגן א נדן, און דעמאלטס א לחץ פארן קריג איז געווען א לחץ כמה וכמה, און היות אז זי איז געווען א יתומה, נישט געווען ווער זאל לייגן א נדן, איז ממילא, און זי האט געוואלט דווקא א בן תורה, האט זיך עס אפגעהאלטן און געשלעפט און געשלעפט, ממילא אלע חבר'טעס האבן שוין געהאט לייגן קינדער און זי ווארט נאך ווייל זי ווארט אויף א בן תורה, ס'איז נישטא קיין טאטע זאל לייגן א נדן. זי האט אנגעהויבן צו ארבעטן האט ער געזאגט אין עפעס א ספריה, און זי האט געוואלט געלט וועגן א נדן, האט זי געזען ס'איז ליצנות וואס געלט איז א נדן, און זי מיט א מסקנא האט זיך אוועקגעזעצט און געזאגט רבונו של עולם, זי האט געזען קיין השתדלות וועט שוין נישט העלפן, נאר תפילה. ביז היינט האט זי אויך מתפלל געווען, ביז היינט האט זי געמיינט אויך השתדלות, זען קיין השתדלות וועט דא נישט העלפן, נאר תפילה. איז זי האט אזוי מוותר געווען די תפילה, איך בין מדגיש זי האט אזוי מוותר געווען די תפילה, איך מיין נישט למעשה, זי האט וואס האט זי געמאכט ביי די תפילה? גענומען א בלעטל מיט א פעדער און געשריבן א בריוו לכבוד אבי שבשמים. האט ער געזאגט רבי יעקב קאמענעצקי זי האט דארט אנגעהויבן צו שרייבן ווי ס'איז איר שווער א יתומה דרייט זיך ארום פארן קריג, ס'איז זי האט דארטן תמצית דם ליבו האט זי דארטן אוועקגעלייגט ביי די שורות, און זי האט געשריבן דארטן רבונו של עולם איך וויל חתונה האבן איך וויל אויפשטעלן א תורה'דיגע שטוב, איך האב נישט קיין טאטן צו נדן איך ווייס נישט וואס צו טון, איך ווייס איך בין געגאנגען ארבעטן אבער איך קען דאך נישט איך ווייס איך ווייס נישט וואס צו טון איך ווייס נישט. איין זאך גיט איר א שרייב רבונו של עולם אבער דו האסט יא לי הכסף ולי הזהב נאום השם דו האסט די בחורים בני תורה אויכעט איך וויל אויפשטעלן א תורה'דיגע שטוב האב רחמנות העלף מיר בתך שיינע מרים אזוי האט זי געחתמעט זי האט עס אריינגעלייגט אין א קאנווערט און זי האט געשריבן אויפן קאנווערט פון אינדרויסן לכבוד אבי שבשמים זי איז ארויסגעגאנגען זי זאגט אז לעבן מיר איז דא א גרויסע פעלד יא די עולם ווייסט פון אים יא מען קען נאר די פעלדער דא פון לעבן מיר אבער אין שטעטל מיר איז דא א גרויסע פעלד, און זי איז ארויסגעגאנגען דארטן אויפן פעלד, ס'איז געווען א ווינטער טאג, זי האט געווארט ס'זאל ווערן א רוח סערה, זי האט עס געהאלטן דעם קאנווערט אין די הענט, זי האט געווארט ס'זאל ווערן א רוח סערה, זי באפרייט די האנט, דער בריוו איז ארויפגעפלויגן, ופרח לו איש האמת, ארויפגעפלויגן דער בריוו, און זי איז אהיימגעגאנגען. האט דערציילט רבי יעקב קאמענעצקי נאכדעם, א נאכטן נאכדעם איז ארויסגעגאנגען איינער מגדולי האריות שבחבורה פון מיר, פון די גרעסטע לייבן בתורה, פון די גרעסטע אריות, איז ארויסגעגאנגען דארטן אויפן פעלד פשוט זיך משחרר זיין אין א סוגיא, ער האט געהאלטן אין א טיפע סוגיא, א תקפו כהן סוגיא, דער עולם ווייסט, האט ער געדארפט דארטן אריינגיין, איז ער ארויסגעגאנגען דארטן אויפן פעלד אביסל איבערטראכטן די סוגיא, די בחורים ווייסן דאך וואס דאס מיינט, ארויסגעגאנגען אויפן פעלד דארטן זיך משחרר זיין טיף אין א סוגיא, אין א תקפו. בקיצור דער בחור איז דארטן ארויסגעגאנגען פון די גרויסע לייבן, און ער זעהט עפעס א קאנווערט אויף דער ערד, האט ער געזעהן ס'איז אפשר א השבת אבידה, און גיבט עס א הייב אויף לכבוד אבי שבשמים. שוי, דאס איז עפעס גאר אינטערעסאנט, ער האט עס געגעבן א מאך אויף, דער בריוו איז געווען גאר א תוכנ'דיגער בריוו, ס'איז נישט געווען עפעס סתם א, ס'איז א בריוו פול מלא תוכן, ער איז געווארן אזוי אנטציקט פון די בריוו, מ'האט געזעהן עפעס א, זי א, ער איז אריינגעלאפן מיט דעם בריוו צו רבי אלי' ברוך קאמאר, ער איז געווען דער רב פון מיר, דער רב פון מיר, דער ראש ישיבה, ער איז געווען אלעס. ער איז אריינגעלאפן צו אים מיטן בריוו, זאגט וואס איז פשט אין אזא בריוו, ווייל ער איז געווען א עלטערע בחור אויכעט, און ער איז געווען א לייב, פון די גרעסטע לייבן דארטן. האט ער אים געזאגט פרעג זיך נאך information, זי האט געהאט גאר א גוטן נאמען, זי איז געווען א חשוב'ע מיידל, און ער איז מיט איר א חתן געווארן, גלייך נאך דעם בריוו. ווער איז דאס געווען? ער איז געווען הגאון רבי יצחק יחיאל דאווידאוויטש, ער איז געווען, ער איז געווען אין מינסק דער גרויסער ראש ישיבה, ער איז געווען דער רבי פון רבי יעקב קאמענעצקי, פון רבי יוסף יצחק רודערמאן און רבי אברהם קאלמאנאוויטש, פון די דריי גדולים דארטן אין חוץ לארץ, פון דריי גדולים אין חוץ לארץ, איז ער ער זאגט אז ווען נישט דעם בריוו איז ער נישטא, רבי יעקב קאמענעצקי איז ער נישט ראש ישיבה ווייל ער איז געווען א תלמיד זיינער, פארשטייסט, ער איז א פון וואס איז דאס געקומען פון א בריוו? זי האט בדרך הטבע האט כזה שידוך נישט געקענט קומען, נישט געקענט קומען כזה שידוך בכלל, ווייל ער איז נישט געווען קיין נדן, נישט געווען קיין נדן, נישט געווען נישט געווען קיין נישט געווען נישט געווען נישט געקענט אבער אבער ס'איז געווארן מיט מיט רעדן צום אייבערשטן. וואס איך מיין צו זאגן, נישט מיין דא באלד האב איך מורא אז די עולם גייט נעמען פענעס מיט בלעטער און גייט שריבן בריוון און זוכן די פעלדער ווי די וועלדער זאל זיין דא לעבעדיג. ניין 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 נישט געמיינט דא די בריוון, דא מיינט איין זאך, זי האט עס ארויסגעגעבן מיט א בריוו, זי די געדאנק איז איין זאך מסובל לפני השם ישפוך שיחה דאס הייסט שיחות און שלאף דא איז ארויסגעגעבן, זי האט דארטן ארויסגעגעבן די הרגשה רבונו של עולם איך ווייס נישט וואס צו טון איך קען גארנישט איך ווייס נישט וואס צו טון איך קען נישט איך ווייס נישט איך האב נישט וואס צו טון, זי האט עס ארויסגעגעבן מיט די ישועה גלייך געקומען.